a prego venire avanti vieni bene arrivati in scozia voi siete italiani vero no no di napoli potrete parlare italiano io ho conquistato italia con quinto amata vi offrite come cuoche cameriera beh cameriere non cuoca e cameriere referenziati bene qui vita normale servizio normale orario normale insomma in castello tutto perfettamente normale oh ecco johnny arriva il mio antico antenato quello suo retrato con testa naturalmente e già sono 4 e 20 ora esatta che sua testa fu tagliata molto comodo per controllo orologio maria quello di guarda con troppo interesse noi ricominceremo pure con questo eh eh no eh vent'anni di fede vent'anni d'amore parlare occhi pensare col cuore per ogni donna che mi guarderà nel mio cuore un fiore bianco c'era tu vieni e mi porti il vento d'estate che passa e cancella le tracce passate mai detto e non potrò lasciarti ma dal mio cuore un fiore lo soffuderai voglio tutto qui come lo vuoi tu ore lunghe come anni mi regalerà non pensare mai cosa ci accadrà se la vita quella vera ci dirà vent'anni di fede vent'anni di fede vent'anni d'amore la voglia di avere la voglia di dare il tempo molte cose cambierà ma il mio fiore non farò morire mai vieni e mi porti il vento d'estate a te a te a te a te a te Grazie a tutti